Simnao acid khitarmani patimungo police bai romjakha Rajen Gowalani mungwi khoroksa samung khlainai. Bono yakarna bagwi kwrak salo hor kuthukni simino Simnani Sundor Tila police phari bwskango lama kasulaikha Simna cha barini samung khlainairok. Satai kwlaio tang salo Simna hatio khoroksa borokno sikok wansugwi butok khlaimani kok silchamungo bini nogo thangwi butok khlaimani. Police a koktwma manwi bono tubui phaimani jorao lamao sinimung kwrwi police ni bwskangono acid khitarmani o sago dukhu mankha police ni logi tongnai tong kosong lukurokbo. A patimungno twiwi kwrak salni phungo Sundor Tila pharini police Rajen Gowalani mungwi khoroksa samung khlainaino romkha. Tei Rajen Gowala abo bai samung hamya khlaiya hwnwi lama kasulaikha Simna cha barini samung khlainairok. Borokni salaimung patimung bai gwdaljak kwrwi Rajen Gowalano tangwi romwi twlangkha police. Dakti khe yakarwi rinani bagwi Rajenno lama kuthum laikha tei borokni salaimung gosiya hwnkhe phai tongnai salrogo kotor khe choba khlainai hwnwi saktharmung rwkha cha barini samung khlainairok. আমরা সব শ্রমিক এখানে রাস্তার বসে রয়েছি, সুন্দরটিলা থানার ওইখানে। আমি চাই যে আমার স্বামীরে ছাড়ানির লিগে। আমার এতটুকুই দাবি, যাতে আমার স্বামী ছাড়লে আমরা রাস্তা ইয়ে করে আচ্ছা, আপনার স্বামীর নাম কি? রাজেন গোয়ালা। মানে তারে কি দোষে ধরে নিছে? অ্যাসিড ছুটছে এই কথা কইয়া? হ্যাঁ, কইছে যে অ্যাসিড যে ছুটছে, এরা মানে আনলে আমার স্বামীরে বলে ছাড়া দেবো, কিন্তু আমরা কিছু জানি না এটা। কখন ধরে নিছে? এটা কালকা 11টার সময়। সকাল না রাত্রে? না, সকালে। আপনার নাম? আমার নাম পূর্ণিমা সাঁওতাল গোয়ালা। Samung khlainairok kuthumlaimung khlaimani borokno kwrak khe naikolna bagwi patimung thaio rwjakha kwbangma CRPF. Bureau Report, Kokkhorang.